Sa kamawota na mapagsirbyan ng enterong kababayang Bicolano, dinayo man kan ako Bicol Party List ang probinsya kan Camarines Norte kan Biyernes. Bit-bit ang mga benepisyong nakapalaman asin pinag-uuprisir kan sa indang programa sa Tarabangan Caravan. Alas 7 nin aga, kan magpuon ng aktibidad, naginibo sa Our Lady of Lourdes College Foundation Gymnasium sa Banwaan kan Daet. Kabali sa mga serbisyong pinag-uuprisir, iyon libreng check-up, libreng ultrasound, libreng upaw, libreng bulong, libreng tuli, libreng masahe, libreng reading glasses, nagkaigwaman ng job fair. Ankam noter yung si Noemi, na sarong fresh graduate sa kursong Development Communication, din nanggad pinalampas ang tsansa na Gusto ko lang mag-thank you kasi through this Ako Bicol na job fair, pwedeng magkaroon din ako ng work as fresh graduate. Kung si Noemi hanap trabaho, si Nanay Mercedes nagtiyaga magpila para makakuanin bulong sa iyang high blood. Dakula pong pasasalamat ng mga taga-Daet ang tulpi ang tatabangan sa mga araw kaya na serbisyo ninyo. Sa kabilugan, lampas 700 ang naging benepisyaryo kan Caravan. Para kay Cam Norte Governor Ricarte Padilla as in Vice Governor Joseph Ascutia, bentahin ng gad ang naabot kan partido ang sa indang probinsya na ipigpasalamat manindang gayo. Yung malakas na ugnayan po ng Camarines Norte Provincial Government at ng Ako Bicol. At ito po ay lagi kong sinasabi sa mga barangay dahil nakita po naman natin, nararamdaman natin at ika nga po ay ramdam na ramdam natin yung presensya ng isang party list at yun nga po ang Ako Bicol. Ako po, katulad na akin palagi sinasabi, ang Ako Bicol, kahit merong election o wala, makikita natin sila. Gumagawa ng mga proyekto, nagbibigay ng mga patubig, nagbibigay ng mga financial assistance, lalong-lalo na po doon sa ating mga na-hospital, na doon po ang Ako Bicol para tulungan ang ating mga kababayan. Labimanan pasasalamat ni Congressman Attorney Jill Bongalon sa gobyerno probinsyal sa padagos ng pakikipagtabangan sa indang partido na naging dalan man nga ni maipaabot sa mga Kamnorteños ang sa indang mga programa. In the years to come, lalong-lalo na ngayon sa House of Representatives, siguro 2 weeks from now, pre-budget season na naman. So kung ano pa po yung mga priority programs and projects na kailangan po ng probinsya. And of course, maganda naman yung communication namin with the governor. So malalaman po namin kung ano pa yung mga pwede pandalhin dito sa probinsya ng Camarines Norte. Mientras tanto, pwede man magpasiring sa opisina kan Ako Bicol Party List as inansisay man na Kamnorteñong maawot maghagad din asistensya sa partido. Magpasiring sa nasa 3rd floor kan Kapitolyo Provincial. Sa maabot na Agosto 9 naman, ang banwaan naman kan ginubatan sa Albay, ang dadayuhon kan partido para sa parehong programa. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.